Саха ССР Киин ситэриилээх кэмитиэтин уонна Народнай комиссардар Сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэ, Саха сиринээҕи киин электростанция дириэктэрэ, сахалартан бастакы үрдүк үөрэхтээх инженер-теплоэнергетик, Саха ССР олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын бастакы наркомунан таһаарыылаахтык үлэлээбит Ананий Андреев сырдык аатыгар сүгүрүйэн республика коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ Тааттаҕа түмүстүлэр. Сиһилии кэлэр сюжетка. Булгунньахтаах алаас Андреевтар ыал сайылыктара. Бу ытык сиргэ ыалдьыттар биир бастакынан сылдьан сибэкки дьөрбөтүн ууран сүгүрүйэн аастылар. 13 сылын республика коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин түмэр Куонаан арыытыгар бүгүн эмиэ бэлиэ күн. Техническэй идэҕэ үөрэнэр Дьохсоҕон оскуолатын бүтэрбит транспортнай техникум үһүс курсун устудьуона Александр Матвеев Анания Андреев аатынан стипендия 12 хаһаайынынан буолла. Мин кыра эрдэхпиттэн техническэй үөрэххэ киирэхпин баҕарар этим. Ону улаатан баран транспортнай техникумҥа киирэн кыһаллан үс сыл үөрэнэн бу стипендия ыллым. Үөрэхпин үрдэтинэммин үлэлии барым. 2015 сылтан генеральный директор Александр Александрович Ноговицын, Виктор Викторович Омуков саҕалаабыт дьыалаларын күн бүгүн Виталий Семенович наһаа үчүгэйдик илдьэ сылдьар. Онон оттон биһиги бииргэ үлэлииргэ өссө даҕаны үлэлиэхпит, аатын үйэтитиэхпит, үлэ бөҕөтө барар. Ананий Конович 120 сылын бэлиэтиир дьоһун күнүгэр бастакы бэлиэ охсуллубут сиригэр күн бүгүн улахан кынтылаах хочуолунай тутуллан үлэтин саҕалаата. Хаха иһирин үрдүнэн биһи бу программанан аҕыс котельнай тутан эрэбит. Биһи республикабыт салалтата бииргэ үлэлээммит Россияттан үп-харчы ыламмыт маннык объектары тутабыт. Бу уһун кыһыммытын барытын ааһыахпыт диэн олох эрэллээх этэргэ дылы бэлэмнээх киирэн эрэбит диэн этиэхпин баара. Таатта улууһугар былаана ремонтнай программабыт барыта оҥоһулунна. Уус Таатта уопсайынан быйыл эбии аҕыонча ыал холбонуохтаах. Кыайыыбытыгар буоллаҕына үрбэччэ ыал эмиэ тииһитимигэр холбонуоҕа. Субу уоларбытыгар эмиэ уолаттарбытыгар бэйэбит уолаттарбытыгар итии ситимигэр эмиэ күүстээх үлэ бара турар. Коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэригэр бэрт түбүктээх кэм саҕаланна. Кыстыкка киирии киин ититиигэ холбонуу, уһун кыһыны этэҥҥэ туоруурга бары күүһү-кыаҕы ууруу тулхадыйбат сорук. Вера Матвеева, Степан Костыров, Саха телевидениетэ, Таатта.